Eh, Say. Apa lu, bencong? Emang apa lu nggak mau kawin lagi? Lu trauma sama laki? Ya iyalah, gue punya teman kayak lu modelnya bangsat banget, ngambil laki gua. Gua yang pacaran, gue yang curhat sama lu, laki gua lu ambil. Lah kan lu udah tahu. Eh, lu tahu diri jadi perempuan. Lu kan teman gua. Nih teman gua, lu teman gua ya. Lu ngambil laki gua, makanya gua trauma. Gua inget punya teman kayak lu modelnya. Bangsat banget lu jadi temen lu yang Kan lu ngambil udah laki gua tahu mulu. kalau gue itu pelakor. Jangan sampai gua goreng lu. Ujung-ujungan rambut lu semuanya gua goreng, mau lu. Terus jadi lu kagak mau kawin lagi? Ya iyalah, orang gue yang pacaran sama laki lu sekarang jadi laki lu. Kan kurang ajar. Gue curhat tiap malam sama lu. Terus lu ngambil laki gua, lu bebein gua, lu nangis, gue bebein begitu. Ajak gue jalan, lagi orang yang ada juga tak pacar gue lu ambil. Kan laki gue lu ambil. Lah kan emang Kok kurang pelakor. apa jadi bini? Emang pelakor mah kudu ngambil laki orang. Ya, ya, pelakornya lu. Siapa lagi kalau bukan lu? Kan lu yang bangsat jadi teman. Kurang ajar banget lu jadi teman begitu sama gua.